кӀант ву-кх цхьаьна. Рамзан хьан мила ву? Маьхча кӀант. Вай паччахь Рамзан хьан маьхча кӀант вуй? Дера ву-кх, Дала мукъалахь. Маршалла дӀало цуьнга. Мерза маршалла дӀало. Шуьга, хьуна иштта дага а йогӀу, рацина йицло хан хилла хьуна бахара эр ду ахь. Паччахь а вахана. Гехь шу дӀаэцна яхана хилла йолу хьан ненан маьхча ала иштта. Гихча котарий? ТӀо, тӀом болчу хенахь. Вот иштта ду-кх. Уьш дӀа а буьгуш. Дера, нана а дӀаяьлча, ши ваша а дӀаваьлча, дог ма ца деара. Хьуна дага бохуш, бора. Хьуна дага бохуш, ша вай паччахь, ша верг дага боху. Да, хӀинца гӀур ю со киста. Рамзан волчу гӀур ю. Дала мукъалахь гӀур ю. ХӀара съёмка иштта йоьдаш дӀакхочуьйтур хир ду цуьнга. Йоьдаш хабар дӀакхетар хир ду цуьнга, съёмка дӀа ала ца шаккхо дош. Дагахь хьуна, гехь шу дӀа а дигина, хьан еана хилла, хьайн ненан ши чохь эр ду-кх, ненан маьхча. Йисийта гехтара. ТӀом болчу хенахь, Било Хьажий, бо дӀа а дигина. Гехь чуьра хьайогӀуш мотт-м суна дуьхьал баьхнера. Баьхна хьакхаьчча, вай кӀант хилла комендант ву. Общежитие хилла волуш хир ву. Да, ма лелийша цара, дӀа а юьгуш, схьа а ялош. Дуккха хан ю и хилла, миси, дӀа а ятарг. Уже со гӀалехь дан 40 шо кхочуш дан. Якъа муй ду Дала мукъалахь, Рамзан волчу юьйцуш. ХӀун дел цо хьовсуш? Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Цунга а вогӀун. Азиев шайгӀий. Прокурор ву маьрцан хӀинца. Доккхий де, шер йисийта, мерза маршалла даийтина вуьйга ала мега догӀун цуьнга. Всё, хӀара хабар дӀакхетар ду-кх цуьнга. Дала.